Tai wapas jaise. So he went and sold all. Tai laga ki ase, tai sob to bikiri kuri dise, just to buy this one single pearl. Amen. Khali ekta single pearl to kinibo nimite, wapas lobole nimite, kinibo nimite, tai wapas jai kene, tai laga kheti bari, tai laga property ki ase, sob to bikiri kuri dise. Sob to bikiri kuri kene, khali ekta, itu fine pearl, ekta. Itu to kinibole nimite, tai laga sob to bikiri kuri dise, buji de. Yate the merchant koa to kun ase? The merchant koa to hoile Jesus to koi ase de. Yate the merchant to hoile Jesus ase de. So when he found that one single pearl, ketia ekta single pearl paise, he realized, tai realize kurise, it is good to bargain. Jai kene tai laga ghor sor property sob to bikiri kurise. Kile itu ekta to hoile tai laga property kiman ase, itu para bi mulya ase, dam ase, value ase. Itu para sob to bikiri kuri dise. Na, sell all that he had and buy that one pearl. This is the love of Jesus is extravagant koi ase. Itu koi thake to na. The love of God is extravagant koi to. Ami khan to hoile koi celebrities khan la life to hoile, their lives are extravagant life koi thake na. Kile extravagant life koi thake ase koile to hoile, without restraint, without restraint. Diamond de poisa pelai, without restraint. Super cars khan de thakile bi aru poisa pelai. Without restraint. Parties khan, orgies khan de poisa pelai. Maiki khan de poisa pelai. Hoi na nohoi? Without restraint, without control. Tai khan la lifestyle tu hoile, enika lavishly without control ko ase de, without restraint means without control. Poisa to phelai de, life to enjoy kuribo nimite. But tai khan la life tu hoile destruction de jai to. Yate without restraint, extravagant. The love of God is extravagant koa tu hoile, Baba la morom tu extravagant means without self control, tai laga ki ase sob tu hoile apuni ke morom kuribo nimite tai la life tu sob tu di dise to. Heaven tu khali kuri dise. Amen. Khali apuni ke morom kuribo nimite heaven tu khali kuri dise. Itu nimite the love of God is extravagant koa. Amen. So just to buy the single pearl, he sold all that he had, koise na. That means Jesus Christ tu la ki ase? What was the price? What was the cost? The cost was everything that he had. Jisu logote ki ase, sob tu tai la cost tu di dise, Calvary cross te tai la life pura tu di dise to. Tai la glory di dise, tai la heaven di dise, tai la life pura tu di dise, just to have you. Amen. Etu para apuni nokobi moi depression te jai ase. Apuni nokobi moi la life tu unworthy ase. Apuni nokobi ki moi la life tu purpose nai. Apuni nokobi na. Apuni tu nokobi. Just to buy you, just to have you. Tai laga sob tu tai bikiri kuri kena apuni ke kinibo nimite jaise. Amen. That means apuni realize kuribi how much valuable you are. Kiman dam ase apuni tu janibi de. Amen. Etu para maiki khan, sisters khan, mota khan para apuni khan ke advantage lobole na dibi. You are valuable. Mota la morom te phasi kene na, "I'm in love," koi kene, o star star dikhi thakibo, olop din piche thukai dibo. Ene, you are valuable. Bujise? Moi tu sida kotha koi. Aru mota khan, chukri khan ke enia nokuribi. Etu chukri khan tu hoile, they are God's daughter. You will be held accountable. Advantage nolobi maiki khan ke, chukri khan ke. Ha? Hoi na nohoi? Ek bar laga pleasure nimite, apni laga ek bar laga pleasure satisfy kuribole nimite, etu chukri khan ke advantage nolobi, etu chukri khan ke force nolobi. Amen. Aru etu nishina chukri khan bi janibi, apuni tu dam thaka ase de, valuable ase de. Apuni laga life tu granted nolobi. Amen. Isor tu apuni laga life tu bhal manu anibo to. Mota khan bi bhal maiki ahibo, maiki khan bi bhal mota ahibo to. Amen. Hallelujah. Apuni janibi, I am valuable. Apuni laga family background ki ase, etu para apuni laga life tu determine nokore de. Ami laga family tu iman dukhiya ase, poisa nai. Etu para apuni laga life tu determine, identify nokore to. Apuni tu Jisu laga bacha ase koile to na, apuni born again, born again means apuni repent kurise, moi papi manu ase koi na apuni realize kuri na apuni laga life tu Isor ke di dia manu ase koile to na. Jesus tu apuni laga identification ase to. Jisu tu apuni laga identity ase to. Aru apuni tu hoile mota hoile bi, maiki hoile bi, of great value ase apuni. Amen. Hallelujah. Pearl tu ki ki koa sabi? Pearl. Apni khan TV khan te saise, nohole bi YouTube khan te sabi. Pearl tu kinika para pearl pai kore tole? Pearl tu yate tu napai, but it's in the shellfish or the oyster. Oyster bitor te, oyster tu enia bhangai chole bitor te moti khan hira khan olai to. Itu tu kinika olai koile tu na, this is suffering. A pearl is caused by some kind of irritation inside the oyster. Chemical reaction ekta thake, some irritation ekta thake de. Itu para he itu pearl tu olai de. Chemical reaction ekta thake to, itu oyster bitor te. Eni easy para tai itu nolai to. Bitor te ekta irritation thake. That means itu pearl tu hole banabole nimite itu oyster bi suffer kore de. Eni eni itu pearl tu nolai de. Maiki khan yate necklace lagai pearl la. Eni eni nolai de. Oyster bi suffer kore de. So some kind of chemical reaction, some kind of irritation nimite itu pearl tu form kore itu oyster de. So Bible te pearl tu hole suffering koi ase to. Bible tu na. So ami khan Revelation para bi jane ase, Jerusalem laga 12 gates ase. 12 gates tu sob tu pearl para bana laga ase. Na? Sob tu 12 gates tu hole pearl para bana laga ase. Each gate tu pearl ase. Aru New Jerusalem te enter kuribole nimite tu na, only it is the way of through suffering. Through suffering para he Jerusalem laga gate, pearl gate te apuni enter kuribo paribo. Apuni etia suffer kuri ase na? Apuni etia suffer kuri ase na? Through suffering para he apuni Jerusalem laga gate te enter kuribo. Kile koile tu sabi. First Timothy chapter 5 or chapter 1 verse 15 te bi koise, Jesus Christ came into the world to save the sinner. Na? Aru Luke 19:10 te bi koi kena ase, Jesus, the Son of Man, came to save that which was lost. Ki to harise itu tu bachabo nimite aise koise to. So, pearl tu suffering ase. Pearl tu hole, that one pearl tu apuni ase. Ami khan laga sob laga life tu hole, wretched, pap laga suffering te thakise to. Hoi na nohoi? Sob bi pap te thakise to. Suffer kuri kena pap te thakise to. Itu pap te thaka para, ekta pap te thaka para, itu iman pap te thaka para, tate para ekta pearl tu uthai kena ani loi. Ani kene, itu pearl tu aru ekdum valuable hobole nimite, you have to go through some process. Na, hosa la bi tu pearl tu hole valuable hobole nimite aru oyster para olaise aru tate necklace banaise nohoi de. Itu process kore de, machine te dali kena ki khan process kore. So, ami khan bi fine pearl hobole nimite, pap para Isor ami khan ke bachai dia nishina, ami khan bi fine pearl hobole nimite, sometimes you go through challenges in life, suffering in life. Amen. Hoi na nohoi? Bible te koi kena ase aru etu bi, sona hoile bi, chandi hoise koile bi, they go through furnace so that to make it more valuable. Dami laga hobole nimite sona bi jui te jolai do. Silver bi jui te jolai kena ekdum fine silver, fine gold refine kurina olai do na. So Bible te koise, how much valuable you are, koise to, apuni tu sona para bi ekdum value ase koise to. Itu nishina, everyone we go through sufferings in life. De, kunba suffering tu, but itu bi janibi. Sob suffering tu hole, kunba tu hole nijor la pakala la nimite apuni suffer kuri thake. Because of your ignorance. Because of ignorance. Apuni ekta galti kam kurise, apuni suffer kuri ase, itu Isor la ichha ase koa nohoi de. Apuni la ignorance nimite apuni ekta bad decision banai dia nimite apuni suffer kuri ase. De. But God is so merciful. Apuni la bad decision para apuni suffer kuri ase koile bi, tate para apuni ke ola time te, you become fine pearl. Enika hoi to. But some tu hoile bad decision lua nai de. Isor laga ekdum ichha thakile bi, sometimes you go through suffering. Apuni Isor laga kam kora nimite apuni ke suffer kora bi thake to. Apuni laga, ai, ki logo, ai, prayer center te jai, prayer home te jai, apuni mota para apuni ke kiman dukh dia wala bi thakibo to. Hoi na nohoi? Ghor te nai ni. Mota aru bacha ke pahori kene khali pray home, pray home, pray home, pray home. Tumi dusra mota logot mili ase niki? Enika koa manu bi thakibo. Amen. To enika time te apuni Isor la ichha te jabo na, apuni mota la kotha manibo? Enika te apuni bishi dukh pa manu bi thakibo. Khali maiki manu nohoi de. Mota manu bi ase. Moi jane, para koi ase. Mota tu hoile ekdom repent kuri na tai tu hoile ekdom super alcoholic thakise. Super alcoholic means ekdom heavy alcoholic thaka manu. Isor para chui kena, Isor para kam kuri kena, ekdom completely change hoi na tai tu hoile prayer home, counseling, prarthana te jabo mon. But tai laga maiki para tu tai ke temptation dia tu hoile, tai ke suspect kuri na tai ke 10% dia bole, tai ke gira khushi napai na tala maiki, tala mota enika Isor la kam kuri bole. Enika na. So, itu bi ekta suffering. Amen. So, different stories ase, different different circumstances ase suffering la. But Isor la kotha te koi na ase, kiman challenges jai thakise koile bi, Isor la faithfulness, Isor la goodness tu iman bhal ase ki, tate para apuni ke olabo pare. Apuni mon chutu nokuribi, bishi to na Bible te koi na ase to. "I will be with you till the end of the age." Isor to koi kena ase na. So, apuni etu ke endure kuribo parise koile to, like, sona bi jui te jolai kena ekdom fine gold hoi kena ola nishina. Apuni bi ekdom fine, valuable pearl ekta olai na olabo to. Hodai shine kuri laga olabo to. Amen. So, Jerusalem te, heaven te jabole nimite to, Isor ke log kuribole nimite hoise koile to, you will go through challenges in life, suffering in life. Jisu nimite apuni ke manu curse, apuni ke curse kuribo. Jisu laga nimite manu apuni ke against kuribo. Yate to kobi persecution face nokore, apni khan la WhatsApp khan video khan pai thakibo. Pastor ke kiman manu mari ase koise, lengta kori mari ase koise, kunba to video pai thakibo. Ha? India te. Amen. Aji yate moi gola try korai kena moi ke chelai thakise, bilkul ahi na moi ke against kuribo. Yate to hole. Kun bi nokoribo to. "Hey James, tumi kile preaching kuri ase?" koile moi la gola dhori na bahar jabo. Kun bi nokoribo to. Duita reason. Kun bi nokoribo. Ekta to hole ami khan sob Christian ase. Aru Jesus koa sob ke, Jisu laga kam kora sob ke bi respect kore. Na? Number two tu hoise koile to hole ami khan Naga manu ekjon ekjon ke bhoi nai. Ami la gola tani loi jaise koile to tumi bi moi la gola tanibo, moi bi tanibo to na. Tumi la khandan ase, moi khandan ase to. Tumi logote bitor manu ase, ami logote bi bitor manu ase to. So moi khan Naga manu ekjon ekjon ke bhoi nai. Etu para kiman gola barai barai na chilai thakise koile bi kun bi apni ke against nokoribo to. Hallelujah. But India te to hoise koile to Jisu nimite kiman suffer kuri ase. Police laga osor osor apni ke mari kena pitai kena ki kuri ase, police bi apni ke bachabo napare. India te to iman tak enika hoi ase Jisu nimite. Ama khan to thanks dibi na. Isor ke thanks dibi na. Hoile bi ekta tole itu nimite ami khan honestly koi ase. Naga manu tu honestly itu nimite biya hoi ase. Kote bi persecution nai, etu para biya hoi ase. India te kiman persecution hoi ase, iman dangor revival jai ase, iman dangor atma kam kuri ase. Nagaland te to hoile kuntu church te atma kam kuri ase? Handful. Ami khan tu Reverend Doctor ase na, AC laga room te bohi kena ami khan tu hoile kuribo to na, paper te declare kuribo, paper te tu rejoinder dibo, paper te tu likhibo, ki kuribo, AC te bohibo to na. Ami khan Naga manu khan tu hoile. Honestly, moi etu bi honestly na, moi etu bi koi, moi kotha kora tu bhoi nokore, moi sida kotha kore. Kunba manu biya atma lagise, biya atma lagise, demon possess hoise, biya atma lagise. Etu biya atma lagi age kun manu etu manu ke loi kena church te jai? Church la pastor ke bisare, dangor dangor church la pastor khan ke bisare. Kun manu jai? Jai na jai to? Moi laga bacha atma biya lagise, etu manu atma biya lagise, na jai to. Choto church te bisare jabo, nohole choto prayer home te bisare kena ahibo. Aru tate Isor la atma kam kuri kena hosa para bi deliver hoi. Dangor dangor church khan te kile deliver kuribo napare? Ami khan nijor ke question kuribo lage na, as a whole. Kun ke bi blame kora nai, but as a whole, etu sob ami khan la responsibility ase. Ami khan bujibo lage. Dangor dangor church te aji Sunday service ase na? Aji Sunday service ase na? Every Sunday service lole healing, deliverance hobo lage. Atma biya khan deliver hobo lage. Sunday service, devotional service te. Amen.